tidak dinafikan di Indonesia itu lebih memelihara lagu-lagu kebudayaan, mungkin disebabkan hanya menggunakan satu bahasa. Halo guys, welcome back to my YouTube channel. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Nusantara semuanya. Oke guys, kali ini kita akan merek satu lagi BT, satu lagi bingkisan yang begitu menarik berkenaan dengan seorang warga Malaysia ya, yang telah mengupas dan juga membandingkan musik-musik yang berada di Indonesia dan juga yang berada di Malaysia guys. Dan kali ini kita akan didedahkan dengan budayaan dan juga tradisional, bagaimana sesebuah negara itu mengekalkan aset yang sedia ada agar tidak dilupakan, agar tidak tertinggal di telan zaman ya. Dan apakah peranan kita sebagai warga negara Indonesia dan juga negara Malaysia untuk mengelakkan lagu-lagu ataupun musik-musik asli ataupun tradisional ini agar terus relevan sehingga masa ini dan tidak dilupakan oleh warga-warga muda ya. Belum kita merek ataupun melihat video ini, seperti biasa jangan lupa like, komen dan share serta subscribe untuk ML Studios guys. Nah, judul ataupun reaksi kita pada kali ini adalah, adakah musik Indonesia lebih Nusantara dari Malaysia? Wow, ini pasti membuatkan kita rasa penasaran dan ingin tahu ya, siapakah negara yang lebih memelihara ataupun menjaga ya kebudayaan musik-musik ini agar terus tidak dilupakan dan mengelakkan faktor-faktor yang mungkin akan mempengaruhi kebudayaan ini khususnya dari luar Indonesia maupun Malaysia itu ya. Oke guys, tanpa basa-basi lagi, ayo kita sama-sama nonton dan simak video ini dengan hitungan 1, 2, dan 3 guys. Kalau kita tengok Indonesia, dia ada juga sisi western dia kan, sisi muzik yang kebaratan dia kan. Dan tak tahu apa pasal diorang ni bila dia tak cantumkan tau. Macam kita tengok kan, macam diorang bila cakap bahasa dia kan, ya kau kat sini dia, tapi bila cakap English American slang terus. Macam kita campur. Kita bahasa kita campur kan. Tiba-tiba ada English, tiba-tiba kita selit English kan. Macam diorang dia just terus. So rasanya lagu dia pun macam tu. Kalau yang macam betul-betul R&B apa semua tu, lo tak nampak sangat Nusantara tu dalam tu, kecuali dalam bahasa dia orang lah. Tapi sebab dia banyak sangat macam tu, dia dah create satu mold yang boleh katakan, oh ni macam dia orang punya jazz, dia orang punya style of light music R&B dia orang kan. Dia orang ada dia orang punya gaya tu, pemilihan chord dia tu semua tu memang Indonesian lah. Nusantara music dia pula memang still kekal tradisional. Dengan Malaysia pula, kalau bab tu lo rasa kita pun agak lebih perisa tu, macam Datuk M. Nasir kan, Sifu kan, macam Piramli, dia lagi letak banyak benda Nusantara tu. Mungkin pasal kita lagi kurang orang yang berkarya menggunakan elemen-elemen Nusantara ni, so kita lebih lagi letak lempah ratus tu banyak lah. Macam diorang mungkin banyak lagi tradisional diorang, banyak macam kita tengok pergi Bali semua lah, macam kita pergi tengok dia punya culture show semua kan, dia punya tarian, dia punya pakaian semua. Mana ada goyah kan, mana ada, kau tak rasa globalisasi boleh mamah benda tu. Dia tak ada lah kot dia tema-tema macam dihilang apa, dibawa arus globalisasi ke ditelan globalisasi, tak ada kot. And then lot tengok juga dia punya budak-budak baru dia semua kan, dia punya ilmu tu diturunkan, memang diturunkan secara terperinci lah. Bukannya macam turun sikit, yang lain tu mati bersama tuan dia kan, dia turun betul-betul kan. Macam yang tarian tu semua tu kan, yang mata tu semua kan, lot tengok juga video semua, budak-budak semua dia ajar. Maknanya dia nak pelihara budaya tu betul-betul kan, bukan sekarat jalan. So mungkin kat sini dia rasa macam terhakis benda tu, pasal yelah ada benda lah kita tak boleh buat, macam wayang kulit tu ada benda yang kita kena tinggalkan apa semua kan, tapi kita still ambil dia punya seni tu. Tapi mungkin pasal terhakisnya benda tu membuatkan macam, yelah mungkin daripada zaman Piramli pun dia cuba nak letak banyak lagi joget supaya orang lagi aware benda tu, supaya benda tu tak hilang lah kan. Macam Lok buat sekarang juga, cuba buat dengan gamelan, cuba buat dengan ghazal. Pasal Lok rasa kalau tak lama lagi, kalau tak ada benda ni tak bersambung, dia macam hilang macam tu je, sayang lah kan. Pada
adakah sebab Indonesia menggunakan? Kalau nak ikutkan secara idealisnya, ya betul. Macam kita ada pecahan, kita ada segregation. So macam mungkin bila kita buat lagu dalam bahasa, orang yang daripada SRJKC tak layan, SRJKT pun tak layan kan? Mungkin dia boleh layan lenggok kan. So kita dah lah populasi kecil, itu pecahkan lagi kan. Itu secara idealisnya, secara senangnya nak cakap, benda tu efek lah. Alangkah baiknya kalau semua tu kita standardizekan kan. Tapi itu hanya setakat ni masih lagi idealis lah, masih lagi utopia lah kan, nak anggap benda tu boleh terjadi kat sini kan. Kita cakap bahasa bila nak order burger je bro, satu burger ni kan, ada lot macam sedih lah sikit kan. Kan best kalau kita boleh bercakap, betul-betul bercakap, bukan hanya wayang punya bercakap. Kalau siapa sekolah mesti faham lah maksud dia kan. Oke guys, demikianlah ya rek kita berkenaan dengan warga Malaysia ini, bagaimana beliau mengupas dan juga menjelaskan serba sedikit berkenaan dengan lagu-lagu kebudayaan di Indonesia itu dan juga lagu kebudayaan yang ada di Malaysia. Dan siapakah negara yang lebih sebenarnya memelihara ataupun mengekalkan tradisi ini? Seperti yang kita lihat sebentar tadi, tidak dinafikan di Indonesia itu lebih memelihara lagu-lagu kebudayaan, mungkin disebabkan hanya menggunakan satu bahasa sahaja ya, yaitu bahasa Indonesia. Dan ini memberikan satu implikasi yang baik, di mana bila kita mengekalkan bahasa itu dan tidak dicampur adukan, kebudayaan yang ada mungkin akan kekal sampai bila-bila guys. Berbanding di Malaysia pula, disebabkan mungkin cita rasa ataupun kegemaran rakyat di Malaysia itu berbeda dengan di Indonesia, menyebabkan lagu-lagu yang berada di Malaysia ini banyak yang telah diubah suai ataupun dimodified ya, agar terus memenuhi selera-selera warga-warga di Malaysia guys. Untuk makluman kita juga guys, warga Malaysia ini sebenarnya merupakan salah seorang yang pencipta lagu. Beliau juga mencipta ya band-band ataupun musik-musik band yang berada di Malaysia guys. Oke guys, rasanya demikian saja rek kita untuk kali ini. Tapi sebelum itu guys, mohon kepada kalian agar memberikan komentar-komentar yang positif dan murni, agar kita dapat membina dan juga melestarikan satu matlamat yang baik, agar terus kita dapat menjaga kebudayaan musik-musik ini di masa akan datang untuk generasi yang akan datang guys. Oke guys, seperti biasa sebelum kita mengakhiri rek kita pada kali ini, jangan lupa like, komen, dan share serta subscribe untuk ML Studios. Oke guys, seperti biasa saya mengucapkan respect Indonesia, respect Malaysia. Kita jumpa lagi guys. Ciao.